Tibra mo thaya kadei sini IPF tini banarom phaika sini 30 buta जों borokno sini IPF tini bokhaktei kha kufur bai lam soklainai tai जों slogan bokhainai tago IPF ti longle khorang sini IPF ti longle tibra mo thaya kar phaina जों kha kufur bai lam sogo tibra mo thaya kar phainai no जों kha kufur bai lam sogo tibra mo thaya kar IPF tini banarom phainai no जों kha kufur bai lam sogo IPF ti longle sini borong nang sini borong bising di tibra len chirang nei ke jama tem bising di tibra len chirang nei CPM da tibra mo thaya kar phainai IPF tini banarom phainai no जों kha kufur bai lam sogo IPF ti longle borong ga je IPF ti longle daki mantun mari nai coba kotor coli nai lagan te tibra len mari nai coba kotor coli nai IPF ti longle borong ga je IPF ti longle IPF ti Mereka hambai, tini khatumani sah, tini 7 tarik Maret 2022 pas halin jurago, sini IPF ti East Telangana Division bisingo khobjak South Maharanipur Regional Committee ni Maharanipur Regional Committee ni bisingti khlai tini singoro IPF ti foundation de sing palai laikha sing banati salaikha soido bisi kamani salno tuludui o bisingo phano sing tini sini bana bisamani yagulo sing kaisa oro panda khlaikha sikonsa panda o panda go tini o oncholni ngai tini o manja khaika sini oncholni president boron ganang Ratan Deborma te secretary boron ganang Kishore Deborma te sini phankra bodol ngai sini vice president boron ganang Uttam Deborma tini singoro panda khaima jaga borok tini attend kha blege tongthogo o panda gonu tini o Maharanipur Regional Committee ni amsoini ngai tini oro Tripura mothate CPM yakarei IPF tini banarom phaikha oro CPM ni 3 poribar 16 buta te Tripura mothani 4 poribar 14 buta total 7 family 30 buta geseng sini IPF ti ni bisingti khlai sing borno khabai khoi lamsogo sing joto pal khlai te sing borno sing phiasak sini je Tripura ni chobago sing borno yak toli tei tongnai tei borok sing mai butongnai ge hain bangai joto takukte sunang kaumung yafaru sini Tripura santhani go sing joto khabak se yapri baksa khlai tini ni je foundation ni salo sing baksa yapri romhaimani bangai joto na hamba yafaru te tini sini IPF tini bana romhainai takuk tei bukok songna bo haino sing hamba yafaru ajo sain ko paika joto